الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола фаслун, цӀияб, ай темаялде нилъ щун. ГӀабдуллагьил ХӀаддадица бицулеб ккола: «ربما تسلط الخلق», цин-цин халкъ Аллагьас тӀаде тӀамулила, «على بعض المريدين», цо-цо муридзабазда тӀаде, «بالإيذاء والجفاء والذم», ай зарал гьабиялдалъун, «والجفاء», хъачӀлъиялдалъунги, «والذم», какиялдалъунги. Аллагь цин-цин муридзабазда тӀаде халкъ тӀамулила. «فإن بليت بشيء», мун балагьалъукье ккананила, «بشيء», жуялдалъун, «من ذلك», гьелдасан мун какизе чи тӀамун, жалго муридзабиги тӀамизе бегьулел батӀалъи гьечӀо, ще хӀасад камун букӀуларо Юсуф гӀалайгьиссаламасул вацас Юсуф гӀалайгьиссаламасе абураб жо нилъеда бихьана, гурищха? ГӀемерисеб хӀасадги заралги букӀула аскӀор ругел чагӀаздасан. Дов Африкалда вугев чиясул дидехун хӀасадги букӀуларо, досул зарал дие букӀизеги букӀуларо. ГӀемерисеб зарал букӀула аскӀор ругел чагӀаздасан. Гьелъ хъвалеб бу: «فإن بليت بشيء من ذلك», мун гьелдасан цо жоялдалъун балагьалъукье кканани, «فعليك بالصبر», дуца сабруялда тӀадчӀабе, «وترك المكافأة», данде жо гьаби теялдасанги дуца тӀадчӀабе. ХӀапанщинаб гьведе хӀапулевги чи вугунани, хӀапанщинаб гьведе гамачӀ речӀчӀулевги чи вугунани, гьев чи жиндир мурадалде, къасдалде щвезе рес бугеби? «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي», абура. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бихьизабуна, Къурайшаз мажнунин абидал жив лъугьинчӀевлъи, жив мажнун гьечӀин гъозие доказать гьабизе, жив сахӀир вугин абидал жив лъугьинчӀевлъи, жив сахӀир гьечӀин абун гъозие доказать гьабизе, жив фулана вугин, фулана вугин абидал жив лъугьинчӀевлъи доказать гьабизе, жив аравлъи жинда аткъараб Аллагьас амру тӀубазабиз. Ва гьединан ине ккола гӀалимзабиги, гьедин ине ккола муридзабиги. ИнчӀунани я гъоздасан я мутагӀалим вахъуларо, я гъаз цо тӀехь хъваларо, жив вукӀула цинги кидаго багъулеб гьве гӀадин хӀапделевги къацандилевги. Гьеб чиясда лъазе кколеб жо. Аллагьас заманабаз кинабго загьир гьабула. БичӀчӀулев гури, Аллагьас заманабазулъ кинабго загьир гьабула. «وترك المكافأة», данде жо гьаби теялдалъунги дуца тӀадчӀи гьабейила. «مع نظافة القلب», дур ракӀ бацӀцӀадаб букӀигун цадахъ, «من الحقد», ракӀ хъублъиялдасан, «وإضمار الشر», квешлъи жаниб кквеялдасанги. Нужеца халабе, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьабураб зарал цониги чиясе дуниялалъул рокъоб гьабичӀо. Аварагас жаниб ракӀ хъублъи ккуни? КквечӀо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндие квешлъи гьабуравщинав чиясе зарал гьаби жаниб ккуни? КквечӀо. гьелъ рецӀел буси бихьинчиясул тӀабигӀаталдасан кколаро, хасго загӀипав къулев чиясдасан. Ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀаби ккола диваналда ругел. ГӀабдулкъадир Сафадияс жиндир байтазул авалалдаги рехсулел ругел: «Ламма гӀафавту», жинца тӀаса лъугьун гӀадамал тедал, «ва лам ахӀкъид гӀала ахӀадин», цониги чиясдехун ракӀ-хъублъиги гьабичӀеб заманаялъ, «арахӀту нафси», жинца жиндир напсалъе рахӀат кьунила, «мин хӀамлил машакъати», захӀмалъалаби раччиялдасан. Гьеб ккола ал-Имаму ШафигӀияс абулеб рагӀи. Гьеб жинца абураб бу, Аллагьас Къуръаналда рехсараб Сурату Нуралдасан бусун 22-абилеб аяталда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, валъягӀфу», нуца тӀаса лъугьун тейила, «валъясфахӀу, ала тухӀиббуна», нужее бокьуларищила, «ан ягъфираллагьу лакум», Аллагьас нужер мунагьал чуризе, нужги рукӀайла, нужги тӀаса лъугьулеллъун цоцадаса, «валлагьу гъафурур рахӀим», Аллагь вуго мунагьал чурулев, Аллагь вуго жив жиндир лагъзадерида гурхӀулев. Цоги аяталда ккола Сурату Шураялъул 40-абилеб аяталда: «Фаман гӀафа», щив чи вугониги жив тӀаса лъугьун, «ва аслахӀа», жинца сулхӀ-рекъелги гьабун, «фа ажругьу гӀалаллагь», гьев чиясе ажру Аллагьас жиндиего босулев вугила, жинца кьезе гьесие ажру. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа къоялъ щив вугев? Лъималазул лъималазеги жаниб ккун букӀина доб жахӀдаги, хӀикъдги, хӀасадги цо къоялъ къватӀибахъ. Гьеб ккола чиясул насабалъул чуруклъиялдасан. ВахӀзар, мунги цӀуне, ад-дугӀаа гӀала ман азака, дуе зарал гьабурав чиясе дуца дугӀа гьабиялдасан. Нилъеца кидаго хъван бачулеб букӀула дугӀа. Цинги: «Я Аллагь, чӀваги, я Аллагь, хваги, рукъове нахъвуссугеги, ракь тӀун жаниве аги, нагӀана бата», кьезе бечӀониги, отчет букӀуларо нилъеца хьан бачулеб жоялъул. «Ва ла такъул», дуцаги абуге, «иза асабатгьу мусибатун», дов чиясде балагь щвараб заманаялъ, «гьаза бисабаби азагьу ли», гьабила дие гьабураб заралалъ досие щвараб бугин, дуца абугейила, дуда лъайила духъа кколел гӀемерал мунагьал рукӀи, Аллагьас дудасанги рецӀел бусизе бевлеб. Гьебги жакъа къоялъ кӀучезе рекъолареб жо буго. «Ва афдалу минас сабри гӀалал аза», доб зарал гьабиялда тӀад сабру гьабиялдаса хирияб ккола, «ал-гӀафву гӀанил муъзи», дуе зарал гьабурав чиясдаса мун тӀаса лъугьи, «ва дугӀау лагьу», дуца досие лъикӀаб дугӀа гьабиги, БетӀергьан дуца гьев гьидаят гьавейин абун. Туснахъалъув жанив тӀамурав имам АхӀмадица жив цӀалаца вухулев вукӀун вугев хӀалалъ абуланила, жинда лъалеб анани, дугӀа къабулаб гӀу жинца дугӀа гьабизе букӀанин, гьав бусурбабазул бетӀер битӀараб нухалде тӀувитӀагин абун, гьав хвагин, гьав хисагин, цоги чи ккагин гуревха, Аллагьас гьев битӀараб нухалде тӀувитӀагин абун. Нилъеда бихьана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Макка бусараб къуялъ Маккаялъул агьлуялдасан гӀафу гьаби. Жиги-жуги жив какулел рукӀарал гӀадамасан гӀафу гьаби. КагӀб бну Малик радияллагьу гӀангьу бана СугӀаду абун жинца байтал хъварав, гьев цинги абурав, КагӀб бну Зугьайр радияллагьу гӀангьу жив вукӀарав авараг какулев вукӀарав чи Макка бусизегӀан цеве, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас чӀваялдалъун амру гьабуразда гьоркьов вукӀаравги списокалда. Жив вахчарилев вукӀун, хадув цуяс абула гъосда гьев МухӀаммадила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀафу бугев, тӀаса лъугьулев, гурхӀулев чи вугила, мун гьесухъе щейила уларев тавбуги гьабун, тӀаса лъугьи тӀалаб гьабун. Жив чӀваялда хӀинкъун гъов, Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Масжидул ХӀарамалда жанив вугеб махалъ нахъасан тӀаде, жинца байталги цӀалулаго бана СугӀадаялъул, ахиралда жив щведал, «Инна Расулаллагьи ла сайфун юсталлау бигьи», гьев Аллагьасул Расул жив вугев гуйла хвалчен, жинца абичӀо къутӀулев, юсталлау бигьи, мугьаннадун мин суюфиллагьи маслулу, бахъараб индиялъул хвалчен жив вугев гуйла гьевин абидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосда тӀад халгӀат ретӀана, бурда, тӀуцебесеб бурда, исламалъул тарихалда жаниб жиб бугеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосдаса тӀаса лъугьарав, гьединго ВахӀшияв, жиндир имгӀал чӀварав ХӀамза, радияллагьу гӀангьу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосдаса тӀаса лъугьарав, жиги-жуги дугӀаги гьабилила гъозе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ТӀаифалъул агьлуялъе дугӀа гьабураб букин: «Аллагьумма гьди давсан», БетӀанла, дуца Сакъифал, давсалха Сакъифал гьел тӀуритӀе. Бухарияс бицухъе, Муслимица, имам АхӀмадица Сакъиф абун бицулеб бугеб, Тирмизияс. Цинги дуца гъозие квеша дугӀа щейин гьабуларебин аварагасда абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, аварагас абурабу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Инналлагьа лам ябгӀасни», Аллагьас дун витӀичӀо тӀагӀанан тенкулевлъун, вала нагӀанан нагӀана кьулевлъунги, валакин киниги багӀасани, дун витӀана дагӀиян, халкъ исламалде ахӀулевлъун, ва рахӀматан, рахӀматлъунги. Хадуб абурабу жинца: «Аллагьумма гьди къавми», БетӀанла, дуца жиндир гьаб къавм ТӀаиф тӀубитӀе, «фа иннагьум къавмун ла ягӀламун», гьеб бугила къавм жодода лъалареб жагьилабин абун. Жиги-жуги цуги бакӀалда жинца абурабу хьул бугила гьезул аслабаздасан мугъзагьудилъан чи рачӀизе, жодое Аллагьги Аллагьасул Расулги вокьулавун. ХӀакъикъаталда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъун хадур, гӀемерисел муртадлъиялде индал, Маккаялдаги Мадинаялдаги ругел гӀадамазда цадахъ ТӀаифалъул гӀадамалги чӀаралу жодоца щулаго исламияб динги ккун. Гурищ бугеб? Щулаго исламияб динги ккун. Гъодинан лъикӀалдалъун дугӀа абулев вукӀинил. Ибну МасгӀуд, жив базаралда цо жо бичулев жив вугев замания жив лъугьула жинца цо жо бичун бусиз. Гьанже цинги гӀарац кьезейилан балайдал чалмада гьуркьу къазабун букӀула гъос гъов гӀарац. Гъов чалмаги бичун гъосул гӀарац ун батул. Гьанже цо-цоял лъугьула дугӀа гьабизе, цинги гъосда абизе, дуца эле цо дугӀа гьабе эле гьесие, Аллагьумма кътӀагӀ яда сарикъ, я Аллагь, гьев цӀурасул квер къутӀе, цинги, я Аллагь, дуца фуланаб, фуланаб гьабе, гьедин дугӀа гьабе эле гьесие элен лъугьула. Нилъер заманиялъ гӀадинанха, цо квешаб дугӀа щиб гьабуларев хӀалихьатиейилан. Гъос щибил гьабулеб? Аллагьумма, я дир Аллагь, ин кана хӀамалагьу гӀала ахзигьа, гьев гьеб бусиялде вачун ватанани хӀажаталъ, фабарик лагьу фигьа, дуца гьесие баракалъейил гьелд. Гьеб къинлъаризабун гьесие, гӀемерлъизабун баракалъейил. Ва ин кана хӀамалагьу журъатун гӀала занб, гьев гьелде вачун ватани журъаталъ, бахӀарчилъиялъ, мунагь гьабиялде, фажгӀалгьу ахира зунуби, дуца гьеб гьабейил гьесул ахирасеб мунагьлъун, тӀукӀалъе мунагь гьабизе гьев виччагейилан. Берцинлъи гьечӀи, куллу инаин бима фигьа юндахӀу, кинабниги инаъ жинда жаниб бугеб жо чӀехьулеб букӀулила. БацӀцӀадаз бацӀцӀадаб, чороказ чорокаб, гьединаб махалъала инсан лъикӀавги квешавги инсан. Гьеб нилъеда гьаниса лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Ва залика, гьеб, мин ахлакъил сиддикъина, гьеб бугеб гуйла сиддикъиназул ахлакъаздасан, ритӀухъал гӀадамазул ахлакъаздасан, тӀабигӀатаздасан. Ва гӀудда, дуцаги рикӀкӀе, игӀрадал халкъи гӀанка, гӀадамал дудасан русси, нигӀматан гӀалайка мин раббик, Аллагьасдасан дуе бугеб нигӀматлъун. Ал-Имаму ШафигӀияс хъвадулев ккола, цин-цин Аллагьас жиндие вукьулев лагъасдаса гӀадамал ратӀа гьарулила, ГӀадамазда мугъ базабуйла ще гъов жиндехун вуссизе вукӀис. Я Раб, я Раб абун. Нилъеда бихьана, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дагӀваталъул авалалда жив ТӀаифалде индал, ТӀаифалъул гӀадамаз жинда тӀаде гамачӀги байдал, кинаб дугӀа аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасдехун вуссун гьавураб: «Аллагьумма илайка ашку дугӀфа къуввати ва къиллата хӀилати ва гьавани гӀаланнас», – абун. Гъодинаб ракӀ бекун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀубараб куцалъ Аллагьасде жив вуссиялдалъун, захӀмалъиги жинца баччиялдалъун, лъикӀалдалъун гурони квешалдалъун Аллагьасул лагъзадериеги гьабунгутӀиялдалъун, Аллагьас авараг гьелдаса хадув цун, жив тӀадегӀан гьавуна сундалъун, Исраалдалъунги ва гьединанго МигӀражалдалъунги. Рес гьечӀо имтихӀаназда хадуб, гъос гъоб имтихӀан хӀалбихьи баччанани, Аллагьас гъов кӀудо гьавичӀо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. «وعد إعراض الخلق عنك نعمة عليك من ربك، فإنهم», гьелила, «لو أقبلوا عليك», гӀадамал дуде руссун рукӀарал анани, «ربما شغلوك عن طاعته», гъоз мун машгъул гьавизе вукӀанила цин-цин Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталдасан, Аллагьасдехун гьабулеб мунажалдасан, «فإن ابتليت بإقبالهم وتعظيمهم وثنائهم», гьанже мун балагьалъукье ккезавун вугунани, гъол гӀадамал дуде руссиялдалъун киназго абулев бу шейх ГӀали-хӀажийин абун гурищха? Яги киназго кӀудо гьавулев, киназго веццулев вуго, цинги, «وثنائهم وترددهم عليك», духъе хьвадулев я дихъе хьвадулев гъол тӀаде рачӀун тӀаса унадинан, «فاحذر», мун цӀуне, «من فتنتهم», гьезул фитнаялдасан. «واشكر الله», дуца Аллагьасе шукруги гьабе, «الذي ستر مساويك عنهم», дур гӀуюбал гъоздаса рахчарав Аллагьасе дуца шукру-реццги гьабе. 14 векалъ нахъги рачӀун нилъги аалал гьечӀелъидал, Аллагьас нилъ рахчун теялъе гӀоло. Нуеца халабе, жакъа дихъа лъугьанщинал мунагьал Аллагьас рахчарал, Аллагьас загьир гьарунани, цониги чи нужер гьанив хутӀиладай? Нужер загьир гьарунани, цониги чи нужеда аскӀов хутӀиладай? Гьев мунагьги лъугьинчӀого, гӀанкӀуда хунугӀ гӀадин, гьедин цӀунун хутӀарав чи жакъа нилъер чан ватулев? Чан вугев цеве гьекъулдулев вукӀарав, хъалиян бухӀулев вукӀарав, веце цогидал рукьи кьалалда вукӀарав, веце цоги вугев камурав гьечӀевлъидал гьаб ккола ахир заман цере рукӀара цӀунагиян гьарараб. Гьелъ буго дугӀа, «يا من أظهر الجميل وستر القبيح» абун устарзабаз, цинги цӀализе жиб беццараблъун, «يا من», я гьев Аллагьила, «يا من أظهر الجميل», берцинаб загьирги гьабун, «وستر القبيح», жинца къабихӀаб бахчарав абун. Гьелъ нилъеца дугӀа бизе ккола, БетӀалла, ракьалда тӀад дуца ниж рахчун тарал киниги, ракьалда жанирги дуца лахӀдуялъулги рахчун те, лахӀдуялдаса къватӀир рахъун махӀшаралде щведал, махӀшаралдаги дуца ниж рахчун тейин абун. ГӀабдулкъадир Жиланиясда живго цо сордоялъ макьилъ вихьанила КагӀбаялда къвалги бан гӀодилев ва жинцаги абулев: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб жиндехун лъикӀаб зану бугел гӀадамазда цеве дуца жив къватӀив чӀвазавулев заманиялъ дуца жив беццавгӀаги вахъизавейин, жинда гъол рихьичӀого рукӀизе». БичӀчӀулев гури? ХӀакъикъаталда Аллагьасни цӀунаги жакъа дуниялалъул рукъур киниги ахираталъул рукъуги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги хъвадулев: «ثم إن خشيت على نفسك», цинги мун хӀинкъанани дур напсалда, «من التصنع», дуца цо гьечӀел жал гьариялдасан, гӀалимав вугониги, цинги букьарав вугониги, цо гьечӀел жал хӀаялдасан, «والتزين لهم», гъозие цо берцинаб сурат гьабиялдасан, «والاشتغال عن الله», Аллагьасдасан машгъуллъиялдасан, بمخالطتهم, гъоздехун дуца жувахъвай гьабиялдалъун мун хӀинкъанани, فاعتزلهم, дуца гьездасан ватӀаяхъа чӀей тӀалаб гьабе. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб ккола, щетӀадул бищунго чӀехӀе-чӀехӀиял, Аллагьасул лагъасде тӀаде жинца рагьулел муцӀбузул бицулеб бакӀалда, ومن أبوابه العظيمة, дов щетӀадул чӀехӀиял муцӀбуздасан чи къусизавизе жинца рагьулеб инсанасде гьеб кколила الطمع في الناس, гӀадамазулъ хьул лъезаби. لأنه إذا غلبه الطمع, инсанасда тӀад гӀадамаздехун хьул, къасд, гъозухъ бугеб жуялдехун хьул цӀикӀкӀидал, على القلب, гъов лагъасул ракӀалда, لم يزل الشيطان, тӀаса уларо, يحبب إليه التصنع, гъосие тасаннугӀ букьизабулевлъун. Ай, гъов гӀадамазда цеве хӀалевлъун, гӀалимчи вугунани цо бек-бекарав вагӀза гьабун, къари вугунани цо бек-бекизал макънал гьарун Къуръан цӀалун, бечедав вугунани цо садакъа кьулевлъун хӀазе лъугьун. Гурищха, цин Аллагь рехсулев вугунани цо хӀузуралда чӀарав гьавун, гьеце цогидал жал хӀазе лъугьун. Гьанже гьав чиясе жу кьечӀони мунагь ккеларищин гъозда рекӀеде кколеб куцалъ, гурищха? Цинги гъодинан мун вугунанил, мунги хӀинкъанани дур напсалда мун гӀадамасе рикӀкӀалъел. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс, щетӀаца гъосие берцин бихьизабула тасаннугӀ والتزين لمن طمع فيه, жинца хьул лъурав чиясдехун жинца берцин вихьизе жал хӀай. Сундалъун? بأنواع الرياءалъул анвагӀаздалъун. والتلبيس, гьединго цо гьечӀеб жо бугеблъун гъосда ккезабун. حتى المطموع فيه كأنه معبوده, жинца жиндилъ хьул лъурав чи как будто гъосул Аллагь вугев киниги гъос лагълъи абул. فلا يزال في حيلة التودد, гъо тӀаса уларила, гъосие вукьизе жинца хӀилаби хӀалтӀизарулевлъун, кинде гьанже дун гъосие вукьиза, цинги вукьилавун. Цо-цо султӀа-хӀакимлъуда ругел чагӀаздехун иман загӀипал чагӀазул букӀулев киниги гьабулел артистический жал. والتحبب إليه ويدخل, цинги كل مدخل الوصول إليه, живги лъугьулила кинабниги нухазулъе, жив гьев гӀадамазе вукьизарулел вариантал жинца хӀалтӀизабиз. Гьелъ ал-Имаму Гъазалия цоги бакӀалда хъвадулеб буго, гӀадамалгун дандчӀвайила гӀемер, في غالب العادات ليس يخلو عن أنواع التصنع, гӀемерисеб жиб гӀицӀлъуларила тасаннугӀ хӀаялдасан ва рияалдасан ва нифакъалдасан, وكل ذلك مذموم, гьеб кинабго какараб бугин абун. Гьелъ гъодинаб дур напсалдехун дур хӀинкъи бугунани, тасаннугӀ гьабиялдаса, цоги-цоги батӀа-батӀиял Аллагьасул ццин бахъулеб жо хӀалтӀизабиялдаса, гӀадамазе берцин вихьизарулел жо хӀаялдаса, Аллагьасе абулеб гӀибадаталдаса мун машгъул гъоз гьавулев вукӀиналдаса дур хӀинкъи бугунани гьелдасан, فاعتزلهم, дуца гӀадамасан ватӀаяхъа чӀейха тӀалаб гьабе. وأغلق بابك عنهم, дуца муцӀаги къайила гӀадамаздехун, وإلا, гьедин гьечӀунани, гъодинги кӀулеб гьечӀунани, فارق الموضع الذي عرفت به إلى موضع لا تعرف به, гьедин гьечӀунани, дуца хӀаракат бахъе мун лъалеб бакӀалдасан лъалареб бакӀалдин. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс абураб. Жив Сириялде вачӀарав вуго, бергьарав гӀалимчи жив ГӀиракъалда вукӀун хадув, жинца жиндирго духовный рахъ къачӀазе жиндалъан загьирияб гӀелмуялъ жиндие гӀемер жо кьоларевлъи. Цинги жив вукӀарав вуго Дамаскалда Масжиду Амавиялда, Завияту Гъазали абулеб масжидалъул уголалда вугев цо рукъу жанив. Масжидалъ лъухьулев чи хӀисабала, уборщик хӀисабала, домахалъ интернет бугечӀелъул гьав вуго Гъазали абун вихьизавизе, ал-Имаму Гъазали абун. Цинги гъосда рагӀула, قال الإمام الغزالي, قال الإمام الغزالي абулев дарс кьулев чи гъува жанивго. Амма гъо дарс кьулесда ав ал-Имаму Гъазали вукӀин лъаларев. Цо кӀиго гъосул ишкал ккараб жо бицидал, гъозда лъала ав ал-Имаму Гъазали вукӀин. Гъозда живго лъараблъи лъайдал ал-Имаму Гъазалияс гъоб Дамаскги тарабу, Дамаскалда хъварабу гъос ункъу том ИхӀялъулги Масжидул Амавиялда жаниб. Гьебги буго цинги Масжидул Амавиялъе баракат щвараб жо. КӀванагӀан чи гьедин вукӀизе ккол. Жакъа нилъер заманаялъ кинасего къварагӀму звезда вукӀиз. Парад звёзд. Гурищха? Динияб рахъалъ батӀалъи гьечӀо, дунявияб рахъалъ батӀалъи гьечӀо. Цинги, гьел тӀарикъаталъул устарасул байтал руго, жив-живасе цӀар бокьун, цӀанда борохь бан бугин абун. Хадубги хъвадулеб буго ГӀабдуллагь цинги ХӀаддадица: «Ва кун, мун вукӀа, муъсиран лил хумул, дуца вахчи аса бищулел. Фарран мина шшугьрати ва ззугьур, мун лъутулевлъун машгьурлъиялдасанги загьирлъиялдасанги». Гьабги ккола жинца Ибну ГӀатӀаилал Искандариясул хӀикамалдасан бусараб: «Идфин вужудака фи ардил хамул», дуца дурго вати букъейила бахчараб ракьулъ. «Фама набата мимма лам юдфан», ракьулъ букъичӀеб жуялдасан жу кӀанцӀуларила, «ла ятимму нитажу», ай гьелдасан жуги баккуларила. Мугьцин ракьулъ букъизе ккеларищха, ракьул жаниб бецӀаб бихьулареб бакӀал. Гьаб хӀикмат ккола хӀакъикъаталда, кутакалдасан кӀвар бугеб гьел гӀадамазе, жодое хехго бокьун бугеб халкъалда загьирлъиз. Хасго молодой имамзабазе, хехго жодое звездаби рахъизе къварагӀарал. Ва ман гьев чиясеги ятавагьгьамуна жододаги кколеб, жиндир бугеб цо дагьа-макъаб гӀелмияб бутӀа лъаялдасан, опыталдасан, жиндие гьелъ гӀей гьабулебин абун уммат нухда бачизе, гьединанго халкъалда цевеги вачӀизе, гьесиеги буго гьаб Ибну ГӀатӀаилал Искандариясул хӀикамалъулъ бугеб, цинги магӀнаялъулъ кӀудияб насихӀат: «Ва гьаулаи фил хӀаяти ла хӀасра», гьединаб халкъ умматалда жаниб дагь гьечӀо. Молодоял, гурищха, дагьа-макъаб жо бугел, жодое хехго къварагӀараб пихъ бакӀариз. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда цебехъанлъи, бетӀерлъи, динияб рахъ букӀа, гьединго дуневияб рахъ букӀа, жинца сабру тӀалаб гьабулеб бугеблъи инсанасдасан жив вукӀине халатаб замане сабру гьабулевлъун, жив вугеб жиндир гӀамалалъулъ, ай жив агьлу вахъиялъулъ. Цин тӀоцебе чияс жиндирго напс гьабила, гурищха? Гьеб напс гьабулаго жив вукӀине ккола гӀузлаталъулъ вихьуларедухъан, вуцӀцӀун чӀеялъулъ, гъветӀалъул мисалалда релълъун гӀодов виччан, жиндир кьалбал рахчун мугь бахчун букӀулеб, хадуб цинги байбихьулеб дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун жив загьирлъиз. Амма нилъер щиб бугеб? Гьанже цо лъугӀун чияв вачӀидал, сразуго лъугьула цо чӀехӀе-чӀехӀиял дути макъалаби хъвазе, гьавула, ккула ошибкабазулъе. Хадуб лъугьула цинги цо батӀа-батӀияб движениеби гьаризе, ккула ошибкаялъулъе. Хадувехун лъугьула цинги ханцо кӀудиявха муршид гьавизе, ккула ошибкаялъулъе. Гурищха? Ще тӀуван гьечӀевлъидал. Гьелъ абула: «Факъиду шайъи ла югӀтӀи», жиндиего гьечӀес чияе кьоларин абун. Гьелъ рес гьечӀо чияс жив халкъалда гьоркьове лъугьинегӀанцин жиндирго агьлият жинца тӀубазабичӀого, гьеб тӀубазабичӀони гьесдаги тӀарикъаталъул нухалда ругел муташайихаздаги гьоркьов расги батӀалъи гьечӀо. ТӀарикъаталъул нухалда муташайих, гӀелмияб нухалда гӀалимчиясухъего хӀалев, гурищха? Цинги мутагӀалим вугунани жив лъугьарав, гӀалимчи гьавизе жив лъугьарав заман щвечӀого. Гьелдаса цӀунизе ккола, цӀунизе. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялде гьеб гӀатӀидго баян гьавун буго. Гьелъ хъвана гьаниб: «وكن», мун вукӀа, «مؤثرا للخمول», вахчи дуца тӀаса бищулелъ. «فارا من الشهرة والظهور», шугьрат загьирлъиялдасан мун лъутулевлъун. «فإن فيه», гьелъулъ бугебго, «الفتنة», фитна, «والمحنة», хӀалбихьиги. قال بعض السلف, аз абуна, салафу салихӀунас щибилан: «والله ما صدق الله عبد», цониги лагъас Аллагь ритӀухъ гьавичӀо, «إلا أحب أن لا يشعر بمكانه», жив вугеб бакӀ гӀадамазда лъангутӀи гъосие бокьун гурого. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, «Мавакъифу сагӀадаталда» хъвалеб буго, Бишр ал-ХӀафияс абуланила, нилъеца нужее церарал дарсазда цӀалун араб гьеб, гьаб заманиялъ муридасул гъанимат хазинаялдасан ккола, жив вугеб бакӀ гӀадамазда лъаларевлъун жив вукӀи. Гурищха? ГӀемерал гӀадамалгун дандчӀваялъулъ хусран, чӀугу хутӀи буго, «Мавакъифу сагӀадаталда» гьеб буго хъван. Хадубги хъвадулев вуго, муридасул рекӀелъе кканани, жинца машгит бала, завия бала, цоги жо бала, вере мун гьелдаса рикӀкӀалъе, гьеб бу щетӀае мун шугьраталъулъе тӀамизе къварагӀун, мун цо жо гьабизе тӀамизе къварагӀун, мун балагьалъукье ккезе гьабулеб жо. Халатаб Бишр ал-ХӀафиясдаса накълу гьабулеб жо бу «Мавакъифу сагӀадаталда», къварагӀарав чияс цӀализе бегьулеб, гӀатӀидго баян гьабун, хъвалебги бицулебги бугеб, къуддиса сирругьу. Хадуб мун тӀамулила гъолъ гӀадамазул садакъаби ракӀаризе, буцӀцӀи бакӀаризе, цинги исламалъул нухалдейин абун, дуца гъобги гьабулила фитнаялъе, гъобги нахъе хутӀулила, дурго бугеб хӀалги тӀаса ун, мунги хутӀулила щибго гьечӀеблъун, мун хун хадуб гъобги хутӀулила фитнаялъ. Баянго хъван бу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, «Мавакъифу сагӀадаталда», къварагӀарав чияс цӀал. Гъол тӀухьдул нилъеца гӀамал гьабизе хъвараб жо буго. Гъов нилъеца гьадинго, машаллагь, цӀияб издание, гурищха, рисалаталъул къватӀиб бачӀараб библиотекалъ гьез жо бугеб гъоб. Дов Халиджалъул бечедал чагӀазул абулан, дун Сириялда вугема, дозул рукӀуйла узор нахъа бугеб бугел тӀухьдул многотомный, нилъер руччабазул посуда гӀадинан гьадин стенкаялда сукӀун видухаялъе. Гъо видухаялъе бугеб жо гурелъидал бугеб, гъо сунде бугеб жо бугеб гъо? ГӀамал гьабизе гури бугеб. Ва гьаб жоха как раз дие багъилаб жо бугеб. Дие багъилаб жо. Гьедин вукӀизе ккола бусурбанчи. وقال آخر, цогидас абуна: «ما أعرف رجلا أحب أن يعرفه الناس», жинда чи лъаларила, жиндие бокьарав гӀадамазда жив лъай, «إلا ذهب دينه وافتضح», жиндир динги ун жив къватӀив чӀварав гуро. Щегурелъидал гъов лъугьула гӀадамазе дин данде ккезабизе. ГӀадамазул хьитал рацӀцӀизе дин хӀалтӀизабурав чи Аллагьас тӀадегӀан гьавулевги? Гьавуларелъидалха. Гъов лъугьула щиб гьабизе? Гъузда берцин вихьизавизе. ХӀакъикъаталда Аллагьасукьа хӀинкъула лагъ вугун, я Раб, гурищха, дун дуе мутӀигӀав вухавилах, цоги чиясе мутӀигӀлъуларо дуе гурунинав. Амма Аллагь мурад гьечӀев чиясул рес гьечӀеблъидал цогидасе лагълъи гьабичӀого махлукъаталъе, цинги Халикъасе гъов вукӀизе рес бугищ? Гьеб буго хадусеб гьаниб фаслуялда рехсулеб бугеб, нилъеца жиб цӀализе бугеб. فصل, цоги фаслу. КӀвар бугеб, жакъа къуялъ хасго, واجتهد, дуца цӀакъ бахъе, أيها المريد, ле мурид, في تنزيه قلبك, дуца дур ракӀ бацӀцӀад гьабиялъулъ, من خوف الخلق, халкъалдаса хӀинкъиялдасан. ХӀинкъуца хулаго халкъалда гьоркьов чияс гӀибадат гьабулеби? ХӀинкъуца хулаго халкъалда гьоркьов чияс дагӀват гьабулеби? Масала, къвакӀунин абун гьагаб жоги гьабизе кколаро, амма кидаго тӀуртӀудилев хӀинкъунги вукӀун ишги цебе уларо. ومن الطمع فيهم, дуцайила, цӀуни гьабейила, цӀакъ бахъе цӀуни гьабиялъулъ гӀадамаздехун дуца хьулал лъеялдасан. ГӀадамаздехун дуца цинги хьулал лъеялдасан. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола анбиял-русулазул хӀакъалъулъ. Гьеб ккола цинги, ай, малаикзабазе, гьединго анбиязе, гьединго салихӀуназе абулеб сипаталъулъ Аллагьас рехсулеб ккола Сурату НахӀлалъул 50-абилеб аяталда: «يخافون ربهم من فوقهم», гьел ругелго Аллагьасукьа жал хӀинкъулел гӀадамал, «ويفعلون ما يؤمرون», жодода амру гьабулеб жо жодоца гьабизеги гьабулеб, Аллагьасукьа гурун жал хӀинкъулареб. Амма Суратул Муъминуналъул 57-абилеб аяталда гьеб жеги баян гьабулеб буго: «الذين», гьел гӀадамалила, «يبلغون رسالات الله», Аллагьасул рахъалдасан бугеб рисалат жодоца щвезабулел, «ويخشونه», жал Аллагьасукьаги хӀинкъулел, «ولا يخشون أحدا إلا الله», Аллагь гурев цогидасухъа жал хӀинкъуларел, «وكفى بالله حسيبا», Аллагь гӀелила чиясе, ай, цинги жиндир хӀисаб гьабулевлъун жив вукӀине абун, хал гьабулевлъун жив вукӀин. ХӀадисазда хъвалелдасан ккола: «إن الله تبارك وتعالى يقول للعبد يوم القيامة», къиямасеб къоялъ Аллагьас лагъасдехун абулила: «ما منعك إذا رأيت المنكر أن لا تغيره؟» Сунца мун нахъ чӀварав дуда мункараб жоги бихьунеб хисизабичӀого букӀин, жакъа нилъеда абизе бугеб жоха. فيقول, гъос абула: «يا رب، خشيت الناس», дун гӀадамазукьа хӀинкъана. فيقول, Аллагьас абулев: «إياي كنت أحق أن تخشى», жиндаса хӀинкъизе цӀакъ рекъараб букӀанила дуе. Гьеб буго имам АхӀмадица жиб бицулеб бугеб. Жиб бицулеб бугеб. Гьаниб чи вукӀин жив Аллагьасукьа хӀинкъулевлъун, амма жинда тӀаде гӀадамасан балагь бачӀулеб бугунани, доб балагьалдаса цӀуни гьаби, ай, масалан, хӀинкъи теха, гьеб балагьалдаса цӀуни гьаби шаргӀалъ жиб цинги гьукъараб гьечӀо. Гьеб буго Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб бугеб, Суратул Къасасалъул 21-абилеб аяталда: «فخرج منها», Муса гӀалайгьиссалам вахъанила жив вугеб бакӀалдасан خائفا, хӀинкъун, يترقب, жинца хал гьабулаго, хал-шал гьабулаго, قال رب نجني من القوم الظالمين. БетӀалла, дуца дун хвасар гьаве зулмуяб къавмалдасан абун, ай ФиргӀавнидасаги, ФиргӀавнида сверухъ ругел гӀадамасагин абун. فإن ذلك, доб гӀадамаздехун дур хьул лъеялъ, къасд лъеялъ, дозухъ бугеб жоялде, дозухъ бугеб хъулухъалде буцӀцӀуде, يحمل, чи жинца вачулила гьелъ тӀамгӀалъ, على السكوت على الباطل, батӀулаб жоялда вуцӀцӀун чӀеялде. Гьелъ гӀалимчи вукӀине ккола узденав чи. Бихьа-бихьарабги букьулев, тӀам бугев, йихьа-йихьарабги юкьулев, тӀам бугев, дуниялалъул аппетитги бугев, кайфават гьавизеги букьулев вугев, дов чияс الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر кин абилеб? Кин абилеб? Мисалалъе босани, жиндирго кӀудияв гъур-ахги гьечӀунани, чӀехӀе-чӀехӀияб дуниялалъул гӀатӀилъиги букьун бугунани, доб гӀатӀилъи ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммад къанцӀун гурони щулебги гьечӀунани, чара щиб асие досе жинца марага бицичӀого динилаги абун? Я, чара щиб гъосие? Гьелъие нужее мисал бу, цӀакъа мисал. Хадуги хъодулев: وعلى المداهنة في الدين, диналъулъ хӀелхӀелчилъи гьабиялдаги гъов вачуил, подхалимство гьабиялдаги гъов вачуил. Мисал нужее. ТӀаса гъаздану щиб цо лъагӀел банец. Дол лъагӀел бараб замане тингиликки народный фронтилавун кӀиго жуги букӀун 90-х годах. Цинги лъарагӀазнил гъураса бия гьабун, нухда регӀана, магӀарулал цӀикӀкӀуй ругила лъарагӀазул русулъилеги. ЦӀикӀкӀи щиб букӀине, цо анкьу-анкьу мутагӀалимха. Гьанже щиб абураб? Ниж ана Хъвартихьунир. Гьеб ккана сабаб ниж Хъвартихьунире ккеялъул. Сабабни цебего нижеда изну загьирлъизан СагӀид-афандияс, къуддиса сирругьу, абулеб букӀана: мун, дир вас, нахъвуссараб маха армиялдаса, дунесухъ мутагӀиллъун вукӀадго мун хъвартихьун ва алъав вуго, лъиме бетӀер гьечӀев чи дуде регӀарав. Ну, кин муъаниги армиялдаса нахъвуссидал кӀиго сонги бан, мунагьал чурав Къуран МухӀаммад Буйнакскалдаги вукӀун, вацас дун цӀана Гъазданушеве. Лъаил гуро гьенеца унебги бачӀо, Тенгелик Народный фронталъул разногласие сабаблъун бухьизе ккана Сафар ГӀали-хӀажияс хъвартихьунеб. Гьанже гъуба Гъазданушев вугев къайи лъубе рехизе ккеларищха? Лъубе доб рехизе Хьаргаби вукӀана Хунзахъ районалъул чи, начальник узел связи А штрих абун чи. Досул вукӀан цинги шофёр лъалев диналъул вацха, кидав цадахъ ругел, цинги диналъул вацасан чияв. Дов начальникас довги лъалев чи витӀана гъов шофёр нижер къайи рехиз, ай жиндирго служебный уазикки бачун. Гьанже гъосие гӀарацу кинха кьелеб, гӀарацу кьуни гъос бусулареб, ще лъикӀ лъалел хъудул гьалмазаби гъодин хутӀун муъана гъов, данде мукафа гьабичӀо. Ниж Хъвартихьуниса Хьаргабире ине рукӀана мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадгун цадахъ фатавал Хъвартихьуни хъварал лъелго пешком щваниж ГЭСал. Гьанже ГЭСалъул доб курми абулелъул бахун хадуб гӀодор чӀун вукӀана лъабавго ганчӀидад, цинги балагьун чӀун, тӀуцебесеб улеб машина щвезегӀан районалда рекӀиз. Дов ине вукӀана грижаялъул операция гьабизе Хьаргаби больницаялда. Цинги гӀодукӀаралъув дос абуна нижеда, нужецайила, дир лъимал, гъоб къайи рехарав чиясе данде мукафа жо гьабунищин абун. Неца абун гьадин лъалев чи вукӀиялъ танин хайнан. Гъос абуна цӀакъ рагӀи, нуеца данде жо гьабейила гъосие дагьаб бугониги нужер ресалда рекъон. ЦӀаларав чи, нилъ цӀаларал чи, мутагӀилзаби рекъун рукӀуларила гӀадамазда гъуркье ккезе. Гъуркье кканани, гьелъ нилъ нахъ чӀвалила ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабиялдасан. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вугила, гӀагарлъиялде тӀадегицин гӀемер чи хьвадуген хьваданани, доздаги мун жодое зависимый вугевин абун кколевин абун. Гьеб жиб-жиб жоялъул гӀурхъи букӀине ккола. Гьеб буго кутакалдасан битӀараб гьес нижее жиндир заманаялъ кьураб насихӀат. Гьелъ кидаго гӀелму цӀаларал чагӀазул гьайбат букӀине ккола, гьайбат гъоз жодорго достоинство, честь цӀунизе ккола. Гъозул гъоб гӀудубе кке ккола, дин гӀудубе кке, диналъул гьайбат гӀудубе кке, къимат хве. Гьебмаха рачӀула цин кучӀухъабиги модаяле, рагъучалги модаяле, магъучалги модаяле, азарго батӀел чи модаяле. Кида? Гьаб цо товар модаялдаса арамахалъ, доб цо фирмаялъул товар модаялде бачӀулеб гӀадат букӀулеб, киниги гьеб ккола тӀабигӀияб жо, ккеларищха? Амма тарихалъ нилъер заманаялде щвезегӀан гьеб цӀунун букӀана. ЦӀунухъ. Мисалалъе босани, Дамаскалда вукӀарав бергьарав гӀалимчи. Досул дарсиде Египеталда вукӀарав вали вачӀидал, гӀусманиюназул давла бугеб заманиялъ, дос дов дарсиде вачӀун хадуб бухту рехе риччала, дарсги къутӀизе толаро. Цинги дов бетӀерасе доб цо рекӀее гӀоларо, дов жиндие тӀаде вахъунгутӀиги дарсги чӀезе тун, цинги бухту рехе риччайги гьабги добги гьобги. Хадуб дос битӀун бачӀула асие цо таргьа цӀураб месед гӀарац хӀалбихьизе, гъос гъо бухтул гьадинго тасаннугӀан цебе араб дарсида бицухъе хӀан гьабураб жуйищ, хӀакъикъаталда гьабураб жуйищ? Гъос гъоб гӀарац нахъ буссун битӀула жинцаги гъоб буссун вачӀарасда абун, дуца досда абейила, ман ямудду риджлагьу, хӀетӀе бехе биччалев чияс, ла ямудду ядагьу, квер цебе битӀуларин абун. Дов нахъвуссун вачӀидал, дова вукӀарав валиясги абула, жинца хӀалбихьизе битӀараб букӀанила, гъо буссун букӀарани жинцаги гъо чӀваланин абун. Гьедин имтихӀан абула цӀаларал чагӀазул гӀадамаз. Гьелъ къимматалда чӀезе кканани, къадруялда чӀезе кканани, изагӀан кӀудияб бихьинчи вукӀизе ккола, бичӀчӀулев гури. Кида гъов вукӀулев бихьинчилъун, жинда дуниял жуго гуреб жулъун бихьараб мах, къимат гуреб жулъун бихьараб мах, бугониги гьечӀониги ургъел гьечӀеб жо бихьараб заманалъ. Нилъеца дуниялалъул рукъуса пайда босулев кколеб жоги ретӀулеб жоги цоги жоялъул щиб букӀинеб нилъее? Гури бугеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадисазда бицухъе. Гьединанго доб мудагьанаялъ гӀадамаздехун цинги ха дур цинги тӀамгӀ хьулалъ мун вачулила киве, вуцӀцӀун чӀелде вачарав киниги мун вачулила, гӀала таркил амри бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар, лъикӀалдалъун амру, квешалдалъун нагью гьаби теялдеги мун вачулил. Ва кафа бигьи зуллан лисахӀибигьи. Цинги гьев чиясе гӀелила инжитлъилъун жинде гьеб гьабизе кӀунгутӀи. Лианнал муъмина гӀазизун би раббигьи, муъминчи вугила Аллагьасдалъун жив тӀадегӀанлъулев чи. Ла яхафу, жив хӀинкъуларев, ва ла яржу ахӀадан сивагьу, Аллагь гуресехун жинца хьулги лъуларев чи. БатӀулаб жуялда тӀад руцӀцӀун чӀеялъул ругел зарарал рехсулеб бакӀалда хъвалелдасан ккола, ГӀали асхӀабас абулеб букӀараб рагӀи, радияллагьу гӀанхуяс, агьлул хӀакъ руцӀцӀун чӀедал, агьлул батӀилалда кколила жал хӀакъаб жуялда ругилин абун. ХӀакъаб жуялда ругилин абун. Ибну ГӀукъайл абулев гӀалимчияс абулеб букӀараб рагӀи бу: «Лав сакатал мухӀикъуна», хӀакъаб агьлу руцӀцӀун чӀанани, «ва натӀакъал мубтӀилуна», батӀулаб агьлуги кӀалъанани, «латагӀаввадал башар», гӀадамал ругьунлъизе рукӀанила, «ма шагьаду», жодода бихьараб жуялда. «Ва анкару ма лам юшагьиду», бихьичӀелда инкарги кквезе букӀанила. «Фамата рама ал-мутадаййин», гьанже динияв чияс къасд гьабидал ихӀя ас-сунна чӀаго гьабизе, «анкарагьан-насу», гӀадамаз гьелда инкар кквезе букӀана, «ва заннугьа бидгӀатан», гьеб жо бидгӀа бугин, жодода цинги ха жодоца дагӀбаги базе букӀана, ккезеги букӀана гьеб бидгӀа бугивин абун. Гьелъ баян гьай буго, я вац, гьеб жо бегьулар, жакъа тана дов гьаб суналъ, метер тана, сейса тана, лейса тана, ахиралда доб лъугьине буго цо-цоязда фарзлъун кколелъ. МухӀаммад Рамазан БутӀиясул рагӀи бу, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ дарсида абураб, тӀоцебе галстук барав чи, цинги бусурбабазда гьоркьоб загьирлъидал, гьеб Ататюркица лъугьинабураб жо букӀун бусурбабазда жанибе, чанги бусурбаби рукӀанила гьелда инкар кколелъун, гьанже гьеб чангиясда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннат кколев вугин абун. Гурищха? Гьединан байбихьула жиб халкъалда ккез. Кинабниги заманиялъ гӀадамазда гьоркьоса нубуваталъул нур тӀагӀидал къавият бидгӀа, байбихьула бидгӀа къувалъизе. Нуру нубуват, авараг щиб абизе витӀарав? Щиб абизе витӀарав? Бакъ щвараб къуя загораться гьавизе? Щиб абизе витӀарав авараг? Ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар абизе. Гурищ витӀарав? ЛъикӀалдалъун амру, квешалдалъун нагью абизе витӀана аварагас. Аварагасул вазифа гьеб букӀана. Жакъа нилъ гӀемерисел дугӀатал лъугьула, стройка бана, гьабуна, дов гьабуна, гъов гьабуна, гъоци гьабуна. Нецан нужеда цӀехела суал. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас Маккаялда жаниб бана 10 сон. 10 соналда жаниб чан стройка гьабура Мадинаялда жаниб? Суал буго. Суал бугоха, 10 соналда жаниб цо машгит бана. Эбги тӀад чамасдакӀи гӀакъилалги ругел гъур чабахъги бара. Амма дагӀват чан гьабураб? Я. ДагӀват чан гьабураб? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам накъулъан вачӀана Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Абу Бакр асхӀаб замане чан стройка гьабураб? Жиндир буял рукӀигун цадахъ румазул, персазда данде рагъизе улел. Абизе бегьиланха, дозухъ домаха къуват букӀичӀо хале. Къуват гьечӀо кин букӀулел румазда, персазда данде багъизе улел аскар ругел чагӀазухъ? БукӀулеби? Суал кьулев нужее, Абу Бакр асхӀаб заман чан стройка гьабура? ГьабичӀо. РачӀана ГӀумар асхӀаб заман, разияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀаб заман чан стройка гьабура? ДагӀват гьабураби? Я. Нилъер заман бале биххуле, бале биххуле, бале биххуле, сукӀуле, гьайтӀ, гьуйтӀ, вайтӀ, вайтӀ гурищха? Гьеб буго. Дица тула гьеб Аллагьасул ццимахъи бугин, Аллагьас нилъеда тӀаде тӀамурабинавха. Цинги машгидалги чӀуруго рукӀун бугеб хӀалалъ. ЧӀуруго рукӀун бугеб хӀалалъ. Эбиле Дилимский машгид. Рузман къой цӀулевищха? ЦӀуларо. Ора нахъа вукӀула цо чанс гӀадамазул рехе бухлуги риччан WhatsApp гьажани гелделел, машгидал жани жалуго килисале жануго батӀай лъалареб куцалъ. ТӀад цо къавм букӀула бахчараб салам кьураб имамас къадекадин хадуб бачӀого руррин лъутунулел, нусгун нух имамас бицаниги гӀундун вижан вижулареб. Цо-цоял дура къватӀирго искамикала чӀун какала дулиги рукӀулуго жаниреги цин рачӀичӀого искамикги гьетӀизабун. Ну, абхан уже. Я. Цо юморал бахъизегӀан жо гьечӀеб цебе коммунистал заман «Крокодил» абун журнал букӀула. Бицуле гьабуле, бицуле гьабуле нилъги руго. Гьеб жакъасеб къуялъ бугеб проблема нилъеца дагӀваталъе букӀине кколеб хӀакъ кьечӀеб махалъ, нилъедаго лъачӀого нилъ сорунатула рихьизе гӀадамал ругони гӀамал-сулукалъул рахъалъ маймалаказех. ГӀамал-сулукалъул рахъалъ. Я адаб гьечӀел, я хатир гьечӀел, я щибгоцин инсанияталъул махӀкӀач гьечӀелха. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀакъуба Аллагьас халкъалъе абулеб ал-амру бил-магӀруф ва нагью гӀанил мункар тараб замане щиб жо бугеб? Касратул хабас, чуруклъи цӀикӀкӀи. Нилъер общество чуруклъи цӀикӀкӀулеб щуго, дагьлъулеб щуго. Балайха рост, халкъалъул мискинлъи, халкъалда жаниб наркомания, халкъалда жаниб насвай, уровень насвая. Дида лъалеб заман Дагъистаналъул халкъалъул насвай абури дие лъаларо. Дие лъаларо. Дида гьеб насвай абулеб жо бихьана Узбекистаналда армиялдаса гӀебеде вачӀулев чиясда. Дагъистаналъул халкъалда гьеб лъаларо. Анаша абулеб жо коммунистиял заман бугин Дагъистаналъул халкъалда лъаларо. СунтӀ абулеб жо, массовый куца бан бачулев вугеб, хъахӀаб, гӀурччинаб, чӀегӀераб, массовый куца жакъа къоялъ ине буго. Адреналинал цо-цо гьекъулел жал, цоги-цо гӀолохъабалъулъ лъуначулеб печень хвезабулел. ГьечӀеб жакъасеб къоялъ бугелъидал. БитӀараб дин биччан хӀежалдеги вуго, кутакаласан лъикӀ буго, цӀакъ лъикӀ буго. Амма цо машгиталда вуго анлъу чиясда общий диагноз буцулароха, диагноз буцизе кканин ккола централъ. Ще? Гьанив хӀатӀазухъ балагьун, бетӀералъ тӀуруцӀи балагьун, дие тухтерас диагноз лъулар, чек къакъала лъикӀа хӀаласан, нуж больницалъ ккари, гьаб хӀал букӀул дос бакӀал къакъадули, чек къакъадули. Же кинабниги орган, гьанилъ гьедалуги почкаби, печень, рак, кинабго гьаниб жаниб. Нужги централе ине ккола. Махачкалаялъул централе, Каспийскаялъул централе. Дова цо русур гӀалда вуго цо чабанасухъги балагьун, ле, кинаниги руго ва зугьадал Макка-Мадинаялъул агьлу аварагас заманалъ букӀар гӀадиналиган хӀукму къотӀун вачӀиз белищха? Бегьуларелъидал, тухтерас киналъуго хал гьабула. Гьадин цо аппарат букӀу жани вегьулев, ди, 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 леги ахӀун кинаниги къаркъала, томография абун, точка-точка баян абула гъолъ. Гьедин балагьун хадуб кьезе ккола обществоялъе диагноз. Цо хӀатӀикищихъги балагьун гуроха. ЛъагӀалжан цо нухалъ чурараб, гъолъухъги балагьун диагноз кьезе бегьулеби? Бегьуларелъидал. Обществоялде жанир ине ккол, гьебмаха хӀалтӀизе ккол, диеги бокьина нилъ лъикӀ рукӀизе, живги рукъ квеш букӀизе бокьулев чи цоцин вукӀуларо. Амма лъикӀ букӀизе кканани хӀалтӀулеб къагӀида буха, дол лъикӀ гьабулеб къагӀида бу, добги гьабичӀого, доладе кӀварги кьечӀого, лъикӀавлъун дун нушат гьави, кин букӀул? Я. Мусоралде цо рукъ буссун цияс внушение гьабулев жо цо ханасул дворецалда жанив вугевилан. Дворецалда жанив вукӀулев хав. ХӀажатханаялъ вукӀулав. Гьелъ ал-амру бил-магӀруф тараб махалъ халкъалда гьоркьоб чуруклъи цӀикӀкӀулев. Чуруклъи цӀикӀкӀараб махалъ щиб хъатлъулеб? Чуруклъи цӀикӀкӀараб махалъ Зайнаб бинти ЖахӀшица абураб жо лъугьула, радияллагьу гӀангьаялъ, нилъер эбел аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ахир заманаялъул фитнаялъул бицараб махалъ: «Анугьлаку ва фина салихӀун», ниж гьалаклъизищил гьалаклъун нижеда гьоркьоб лъикӀал чиги рукӀуна хӀалалъ, я Бичасул авараг. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «НагӀам, уйла, иза касурал хабас», чуруклъи цӀикӀкӀараб махалъ. 17-абилеб санабаз ХӀасан устар къуддиса сирругьу тӀагӀизави, МухӀаммад Ясуф тӀагӀизави къуддиса сирругьу, лъикӀал гӀалимзаби тӀагӀизари гьеб букӀана, Дагъистаналъул обществоялда гьоркьоб зулмуги чуруклъиги цӀикӀкӀиялдалъун лъугьараб жо. Волна кьабун бачӀараб замания кквезе кӀвечӀого. Гьеб ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Танбигьу Саликиналда рехсулебги, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица абулаанила, мункараб жо бахчун обществоялда бугеб мах Аллагьас гӀаммаб халкъалъ гьелдалъун гӀакъуба-гӀазаб гьабуларила, халкъалда гьоркьобги тӀибитӀун руцӀцӀун чӀараб гьеб махалъ гурунинаб. Жакъа нилъ гӀемер жоялда руцӀцӀун чӀун рукӀулелъидал, малещ гьитӀинаб жоялдаги нилъеда хисизабизе кӀолеб. Ал-гьалакул гӀам, кӀиабилебги, ал-амру бил-магӀруф теялъ гӀаммаб гьалаклъи, чуруклъи цӀикӀкӀун хадугъобги бачӀинарищ? Цоцазда гьоркьоб дагӀба-къец, танахӀур, гьебги бачӀинарищ диналдаса рикӀкӀалъулелъидал гьеб заманиялъ? Тушман тӀаде тӀами, Жамалуддин Гъумукъияс имам Шамилида абухъе, къаддасаллагьу асрарагьу, мун кӀиго соналдасан тушбабазухъе ккезе вугила, щейин абидал, цинги жинца гъосдехун абулев, «Иза гӀасани ман ягӀрифуни, усаллитӀу гӀалайгьи ман ла ягӀрифуни», абун гьечӀищила, жиндие лъалев лагъ гӀасилъидал лъаларев тӀаде тӀамилин абун. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс Къадисиялде хъвараб кагътидаги гьеб гьечӀищ? Абу ГӀубайдат бну ЖаррахӀихъе, мун дур тушманасдасаги цӀикӀкӀун хӀинкъайила дур аскаралъухъа лъугьулев муназдасайин абун. ДугӀаялъе жаваб букӀунгутӀи, гьардейил ругони цӀалбе Аллагь, цӀалбе Аллагьилан абун гурищха, гьанжего гьанже рачӀунузул дуре накӀкӀал пагьу букӀана шаргӀалъиялда хӀухьел бусизе кӀолареб куцалъ. Экономический распад букӀулила, мимидил ругони, аб хиралъун мун, доб хиралъун мун, гъоб хиралъун мун букӀинарищха? Гьединанго чуруклъиялде кколел амру бил магӀруф ккараб маха разврат полный ходом. Гьебги буго. Гьединанго жодоца къачӀа-кӀатӀайги гьабуларила ругел гӀолохъабиги цӀуял рукӀулила, сурат бихьиназул бугунани бихьинчилъи хварал. Гьебги буго. Гьединанго исламалъул манхӀажги хисизабула, каждый жив-живас жиндие букьу-букьухъе бищун хӀинкъараб бугила, по понятиям байбихьулила исламие динги толковать гьабизе. Гьебги буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуб хъвадулев кӀвар бугев, цоги жакъа къуялъ нилъ тайпелъ. «Ва ин вассалака ахӀаду мин ихваникал муслимин бимагӀруф», духъе щванани, диналъул вацаздасанха цо щиб букӀаниги лъикӀаб жо, дуе гьабураб кумек жо бугониги, мин важгьин тӀайибин, лъикӀаб рахъалдасан, мун цо использовать гьавизе гуреб политический целях, хадувехун мун цин голосал ракӀаризе тӀамизе гурев, яги жив веццизе тӀамизе гурев. Фахузгьу, дуца гъоб бусе, ин кунта мухӀтажан илайгьи, мун гьелде хӀажатав ватана. Вашкуриллагь, Аллагьасе шукру гьабе, фаиннагьул мугӀтӀи хӀакъикъатан, загьиралда гъов вугониги, хӀакъикъаталда гъоб дуе кьулев чи Аллагь вугила. Малик бну Динарида дов гӀолохъанав васас абидал, Аллагьас илгьам гьабулев Малик бни Динаридехун цо пуланав гӀолохъанав вас вугила кӀиго къуялъ кваначӀого машгитала жанив, досие квенги бусунайинаб. Дове щведал квенги кьун Малик бну Динарица абулев радияллагьу гӀанхуяс, нахъе-нахъе дуца вакъарма жинда лъазе бейинаб. Дов гӀолохъанав вас велъанхъанила, гьиманил асдехунги балагьун, дов мун витӀаравги тунищин духъе вачӀиневилан. Гурищха, мун витӀаравги. Вашкур ман авсалагьу илайка гӀала ядигьи, шукруги гьабе духъе гъоб щвезабизе Аллагь сабаблъун гьавурав чиясда, мин гӀибадигьи, Аллагьасул лагъзадеридасан. Ва ин лам такун лака хӀажатун илайгьи, дур гъолдехун хӀажат гьечӀунани, фанзур, мун балай, фаин важадтал аслахӀа ликъалбика ахзагьу фахузгьу, дур рекӀее лъикӀаб буси батанани бусейила. Ав раддагьу, нахъ буссизабизе лъикӀ бихьанани нахъ буссизабизе, нахъ буссизабейила. Фаруддагьу бирифкъ, нахъ буссизабулеб махалъги дуца берцинго нахъ буссизабейила гъосул гъоб. Аб адиму, доб додиму, гъоб гъодимуго 100 батӀияб жо бицун гурил. БихӀайсу ла янкасиру къалбул мугӀтӀи, кьулев чиясул ракӀ беккулареб куцалъ. Фаинна хӀурматал муслими гӀиндаллагьи гӀазима, Аллагьасда аскӀоб бусурбанчиясул хӀурмат кӀудияб бугила. Ва ияка, мун цӀуне, ва радда лишшугьрати, шугьраталъе гӀоло нахъ доб буссизабиялдасан, кьулеб маха, дица гьединаб жо бусулар, эб жо бегьулар нижее. Гурищха, гӀуламаазе или гьамун, гьединан цо рекламный жал гьариялдаса мун цӀуне. والأخذ بالشهوة, бокьун бусизе, шагьваталалъун балъгьукьулев вукӀаран бусизе вукӀана мух катица гӀадинан, загьиралда кьулев я цо хӀазе лъугьана. Гурищха? Гьел жалдаса мун цӀунейила. ولأن تأخذه بالشهوة خير لك من أن ترده للشهرة. Дуца гъо бокьун буси лъикӀаб бугила, гӀадамазе рекламаялъе дуца нахъ чӀваялдасан гъоб. Бизугьд буголъул мун хӀан, والإعراض عن الدنيا, дуниялалдаса вуссаравлъул мун хӀан, гьединан дуе машгьурлъи бокьун нахъ дуца гъоб гьабиялдасаги. والصادق, ритӀухъав чи, لا يلتبس عليه أمر, гьев чиясе жо балъго букӀуларила битӀараб кинаб, тӀекъаб кинаб. ولا بد أن يجعل له ربه نورا, рес гьечӀо Аллагьас гьев садикъияв чиясе нур кьечӀого, في قلبه, жиндир рекӀелъ, يعرف به ما يراد منه, жиндаса бокьулеб жо жинда лъалеб. Гъосие нур кьулила, жиндие кьулеб букӀа, бокьараб букӀа, щиб гъолдаса нахъаса мурад бугеб. Цинги гъос гъолда рекъон регулировать гьабулел, гьелъ нур цӀакъаб жо. Нур щвезе кканани, работать надо. Гурищха? Работать надо. Нилъеца машинаялъул фарабазда цебе дагьаб бакъаб хӀарччукъуялъ слой бугониги, хӀур хӀатӀалъул цӀвакизабула нух битӀун бихьизе букӀизе. Амма нилъерго фараби рацӀцӀад гьариялъ ургъел букӀуларо гъоб, хӀарччул цӀум бугониги, ракул цӀум бугониги, сундул цӀум бугониги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги материя гӀадин нилъгоги ричӀчӀизе, гъурущ дуниял гӀадинан гъолдасаги цӀикӀкӀун динги бичӀчӀизе, гьедин бичӀчӀараб къун нилъер бугунани, нилъедаса цебе ккараб уммат дуниялалъул рукъуб букӀуларо сундулго рахъалъ, ахлакъазул рахъалъ, экономикаялъул рахъалъ, сундулго рахъалъ. Иншалла, тӀасияб нилъеца цӀализе тулеб буго кашфабаздасан, караматаздасан, гьебги гӀемерисезе жакъа цӀа гӀишкъулъун бугеб, вуржун гьаниса дувехун ине, вуржун дуваса гьанивехун вачӀизе. Гурищха? Самали щивез гъосие гьедин ине рес бугеб мах. Нилъеца бицизе буго, цинги диналъ щиб гьел жалазда абулеб. Гурищха? Караматазда, кашфабазда гьедин цо кӀудияб роль бугеб жо бугебищ гьеб, Аллагьасда цебе гьечӀебищин абун. والحمد لله رب العالمين.